Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin saya akan menjelaskan tentang ayam yang kena penyakit senot. Tahu kesenot ini sepertinya senot. Pertama-tama kalau penyakit senot itu ayam biasanya keluar air mata dulu. Setelah itu kemudian dia membengkak. Setelah membengkak dia akan ketutup matanya seperti ini. Tapi ini udah alhamdulillah udah mendingan dengan diobatin. Ada yang juga pakai dengan obat senot, ada juga dengan laklor. Laklor ini sangat bermanfaat bagi ayam. Gimana cara pakainya? Saya akan memberikan contoh cara pemakaian pada ayam kena penyakit seperti ini. Nah, sebelum memberikan obat laklor pada ayam yang kena penyakit seperti ini, kita sediakan air hangat dulu. Karena dengan pemberian air hangat kepada ayam, maka obat yang masuk pada tenggorokan ayam itu akan cepat dicerna. Gini caranya. Kadang ada juga yang kita buka bubuknya lalu masukkan kepada mulutnya, atau kita buka terus teteskan pada bagian mata yang kena senot ini, yang kena membengkak ini. Karena penyakit ini menular pada ayam yang ada di dekatnya. Satu malam kadang bisa menular pada 2 ayam atau 3 ayam. Pemberian ini udah tertera di sininya, dan kita cuma mengikuti apa yang kita saranin. Tapi kalau udah ayam seperti ini, kita harus kasih 2 kali laklor ini di pagi dan siang, atau pagi dan malam. Lebih baiknya kalau kalian sudah parah kena penyakit seperti ini, kalian harus kasih ayam obat ini pada pas malam, karena obat yang dicerna akan cepat meresap pada ayam, dan jadinya ketika pagi dia akan lumayan dengan pemberian obat laklor ini. Cara pemakaiannya seperti ini. Kita ambil satu, masukkan ke ayam. Nah, kita baru masukkan air pada mulut agar laklor itu tepat dicerna pada ayam. Setelah ini kita baru buka ayam, buka laklornya ini. Dan kita teteskan pada bagian matanya. Pasti ayam seperti ini. Ini kemarin sebelumnya dia membuka, dia keluar air mata, dia membuka sampai sininya, dan sekarang alhamdulillah dia udah 3 hari dari kemarin, dan dia udah dipisahkan sama yang lain, dan dia sekarang udah melek dan bisa kayak agak normal kembali. Tapi kalau sekarang udah diberi laklor matanya ini, bubuknya laklor, maka dia akan merem kembali. Tapi 1 atau 2 jam kembali dia akan bisa melihat lagi. Mungkin tutorial kali ini bermanfaat pada kalian semua. Apabila punya ayam seperti ini, cepat ditanganin biar tidak menular pada bagian yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.